你好，我是 Amelia，欢迎来到你的专属频道。点击关注，每周都有新故事。咱们这周的故事叫 What sound is morning？ 早晨是什么声音？ Written and illustrated by Grant Snyder, translated and read by Amelia Pan。 作者及插图 Grant Snyder， 翻译及朗读 Amelia Pan。In the first morning light, all is quiet. Or is it? 在清晨的第一缕阳光中，一切都是静悄悄的，是吗？ Listen， 来听一听。What sound is morning？ 早晨是什么声音？ Lights click on, a cat softly creeps。 灯啪的一声亮了，一只猫悄悄地溜过去。A baby babbles, wind whispers in leaves。 宝宝咿咿呀呀，风儿在树叶中轻语。Sprinklers hiss on summer lawns。 洒水器沙沙沙的给夏天的草坪浇水。A rooster crows to greet the dawn。 公鸡喔喔喔的迎接黎明。The silent sun rises, the world wakes up。 太阳静悄悄地升起，世界苏醒了。A man shouts after a zooming off bus。 有人在开走的公交后面大喊。Cars and trucks grumble on their way to the city。 小车和卡车轰隆隆地开去市区。Stomachs rumble as they pass the bakery。 路过面包房时，肚子会咕咕叫。An old dog yawns, awake from a dream。 一只老狗打着哈欠，从睡梦中苏醒。Frogs croak and splash in a murmuring stream。 青蛙哇哇叫着，扑腾在汩汩流淌的小溪中。A shower trickles, a mirror squeaks。 淋浴滴答流，镜子吱吱响。A garbage truck clangs down a quiet street。 安静的街道上，垃圾车当啷啷地开过。Breakfast sizzles, hopeful paws tap the floor。 早餐滋滋响，期待的爪子大大敲着地板。In an open field, balloons rise and roar。 空旷的田野上，气球轰隆隆地上升。Today's a melody still to be written. Today's a tune no one's heard before. 今天的曲子还有待谱写，今天的调子还没人听过。So greet the new day with a stretch and a yawn. Throw open the window. 伸伸懒腰，打打哈欠，迎接新的一天。将窗户大开。And fill the world with your song。 让你的歌声充满世界。
The end。好啦，咱们这周的故事就先讲到这里啦，希望你喜欢它，咱们下周见。